Lanjut lagi. Baik para sahabat, ini hidung saya baru berumur 6 bulan ya. Sarang lanjut lagi. Ternyata ada anakan. Ya. Ini lagi mengaram, ada teluran. Giliran ini masih ada telurnya. Ini belum jadi. Ini juga ada telur. Ya, ini juga belum jadi. Ini, wah, ini parah nih para sahabat. Kok bisa kayak gini ya? Begitu. Ini baru ada segini. Ini masih ada telurnya. Wah, yang lain belum ada titik-titik para sahabat.